lo he instalado para comprobar a ver que funcionaba. Vale, funciona muy bien, venía súper bien embalado, no hace ruido, enfría, he metido una lata y enfría muy bien. Y lo más bueno que veo es que la parte de arriba yo lo compré pensando que era congelador y pone que es refrigerador, pero he metido esto que se pliega aquí y se aguanta, está muy súper bien, ¿vale? He metido un vasito de agua y lo ha congelado, ha llegado a congelarlo. O sea que para mantener algo congelado yo creo que funciona perfecto. Por lo demás, una buena compra, recomendable. Esta es la nevera, tiene para abrir, congelador, Pero